Rubinisiorfik aappaluttoq aallartinnissaminut aporfeqartareerluni kiisami sisamanngormat pisortatigoortumik ammaanersiorneqarpoq. Neriulluarfigineqarporlu. Annerusumik suliffissatigut. Ataasinngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Qulequtaasarput tikikkumaarparput massakkulli allarluinnarmik. Kommune Kujallermi pisortaani Frank Hedegaard Jørgensen suliunnaarsinneqarpoq. Tamanna kommunip aqutsisuisunik nutarterinissamik siunertaqartoq Kujallermiit nalunaarutigineqarpoq. Piaqarlutik ingerlatsinissaat taanna neriuutigilluinnarpissaarparuga. Borgmesterinngorlaaq Kiista B. Isaksen kommunalbestyrelsimi aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaq peqatigalugu aalajangerpoq kommunip pisortaanera suliunnaarsinneqassasoq. Pisortaanerup suliunnaarsinneqarnerani pisortap tullersortaa pisortaanerup suliaanik suliarinnikkallassaaq. Nutaaliorniarneq peqqutigalugu suliunnaarsittisoqartoq tusagassiuutinut nalunaarummi nassuiaasoqarpoq. Borgmesterillu aamma aningaasaqarnermut ataatsimiititaliap aalajangernera malinneqassappat nutaamik pisortaanissarsiortoqassaaq. Tamannalu kommunalbestyrelsi ataatsimeeqqaalerpat eqqartorneqassaaq. Suliaq inunnut ataasiakkaanut tunngassuteqarmat Kommune Kujallermiit annertunerusumik oqaaseqarumanngillat. Kommunalbestyrelsimut qinersereersuugullu kommuni kingulleq kiisami inississorpoq. Qaasuitsup Kujallermi kommunalbestyrelsimi ikaarsaariarnermut ataatsimiititaliaq inississorluni arfininngormat inissippoq. Ane Hansen Qaasuitsup Kujallermi ikaarsaariarnermut ataatsimiititaliami siulittaasutut taamatullu ukiortaamiit borgmesterinngortussatut kommunalbestyrelsinngortussaq inississorluni Aasianni katersortarfimmi ataatsimeeraammata toqqarneqarpoq. Ilaasortanimi 15-iusunit 13-it Ane Hansen borgmesterinngornissaa akuersissutigaat. Tassa isumaqatigiissuteqarpugut pitsaasumik Inuit Ataqatigiit Siumullu aammalu nuannaarutigisorujussuuara Atassuminngaanneersup aamma isumaqatigiissut taanna tapersersorlugu, tapersersuimmat nuliaqutsillunilu siulittaasutut taavalu borgmesterinngortussatut qinigaanni taamaalilluta kommunissami uani siammasissorujussuarmik annertuumillu nuliaqutaqarluta suleqatigiittussaavugut. Kommunalbestyrelsilu sulinissamut piareersimasoq ikaarsaariarnermut ataatsimiititaliami siulittaasoq oqarpoq. Tassa siulliunniarpugut massakkut maajip naanissaanut kommunissarput nutaavimmik aqutsinikkut uagutsinnut kalaallinut naleqquttumik sinaakkuserniarparput, sapinngisamik allaffissorneq pisariittuussaaq taavalu innuttaasunik saaffigiuminartuussalluni. Sammisamiiginnassaagut. Ane Hansenip Qaasuitsup Kujallermi siuttussatut toqqarneqannginnerani pisut uterfigeqqilaariartigit. Kommuninut qinersisoqarnerata kingorna Siumut Atassullu isumaqatigiissuteqaqqaarneranni Enok Sandgreen borgmesterinngortussanngoraluarpoq. Kinguninnguali Siumumi ilaasortat tallimat Inuit Ataqatigiillu isumaqatigiissuteqarput. Tamanna saniatigut Siumut sinnerlugu qinigaasoq IA-mut pissippoq. Siumumeersullu Enok Sandgreen aamma Nikolaj Jeremiassen isumaqatigiissutit avataani suliniarlutik aalajangerput. Suleqatigiinnissamik isumaqatigiissuteqarsimasut taakkua ataqqivagut suleqatigiinnissaminnik isumaqatigiissuteqarmat kisianni uagut peqataatinneqanngitsugut taava kommunalbestyrelsitut inissisimassuugut. Eqimattami allami. Tassami eqimattaanerpa naluara oqareerpunga, peqataanngikkaanni soorunalimi peqataatinneqanngikkaanni aporfissalerujorujussuuvoq tassani. Siumullu iluani kommunalbestyrelsimut inissisimaneq ilungersunarpoq. Massakkutut silaannaq nalunngilarput tamatta ilungersunartorujorujussuusoq aamma inuiaqatitta nalunngilaat pisimasut, sakkortuut aamma uatsinnut pisimapput taamaattumik suleqatigiinnerput neriuppunga, uuma qinersinerup ingerlanerani pitsanngorumaartoq. Siumumili eqimattap aappaaniittut isumalluarnerupput. Oqarnianngilanga Siumut marlunngorluni ingerlasoq, peqatigivagut, uanga taanna naatsorsuutigivaat aamma Siumoqatigivagut, aamma ataatsimiititaliap aaqqissuuteqqinnissaq aatsaat ullumikkut siullermeerpagut aappassaaneernissaq tungaanut. Taakku atit qanoq iliorsinnaanerat taanna naatsorsuutigivagut, taamaammat ataatsimooqatigivagut, uanga immikkut inissisimanngilagut ataatsimoortutut uanga oqaatigisariaqarpara. Qinersisoqareermat pisut arlaqarput. Kristian Jeremiassen Siumumiit Inuit Ataqatigiinnut aamma nuuppoq. Nuunninilu suleqatigiittussanut akornullaassanngitsoq oqaatigaa. Kommunalbestyrelse tamaat isigalugu ajornavianngilaq, tassa Siumuuppat, Atassuppat, Atassutaappat, aamma Inuit Ataqatigiipput, taakkua ataatsimut suleqatigisussaavakka, aamma ukiut kingulliit 16-it partiit taakkua assigiinngitsumik tigut suleqatigisarsimavakka. Qulimiguulik S-61 Air Greenlandip siorna 2016-imili atuutilertussatut pisiaa suli atorneqanngilaq. Qulimiguulik taanna 16,9 millioner koruuninik nalilik annaassiniartarnernut ujaasisarnernullu atugassaavoq. Atulernissaanut piareersarnerit unitsinneqarallarnikuusut Air Greenlandip nalunaarutigaa. Qulimiguullip atortuisa ilaannut uppernarsaatinik pissarsiniarnissaq ajornakusoorsimavoq, taakkulu uppernarsaatit pissarsiarereerunikkit aatsaat qulimiguulik atorneqarsinnaalissasoq Air Greenland ilisimatitsivoq. Uppernarsaatillu piffissami qanittumi pissarsiarineqarnissaat sulissutigineqartoq aamma oqaatigaat. KNR-ip ullaakkut aallakaatittagaa Nunatta Nipaa arfininngormat nuna tamakkerlugu arpatsitsimmat inuit 1300-ungajaat arpaqataapput. Taamaalillutik arpaqataasut meeqqat kinguaassiuutitigut atornerlugaasarnerannut akuersaannginnertik takutippaat. Ilutigisillugulu Nakuusap pinaveersaartitsinermi suliaqarnera tapersersorlugu. Peqataasut amerlassusaat aallaavigalugu Park Nordic aningaasaliissaaq. Peqataasut siulliit 1000-it inummut ataatsimut 5 koruuninik naleqarluni sinnerilu 3 koruuninik. Aningaasat tamaasa Nakuusamut tunniunneqassapput. Qulequtarisarput tikissavarput. Qeqertarsuatsiaat eqqaani rubinisiorluni piiaaviup Aappaluttup aallartinniarnera imaannaasimanngilaq. Piiaavilli Aappaluttoq sisamanngormat pisortatigoortumik ammaanersiorneqarpoq. Rubinimik piiaavik Aappaluttoq persuarsiorpalaartumik uani ammaanersiorneqarpoq. Piiaaviulli aallartinniarnera oqitsuinnaanngilaq. 200 Gems Greenland piiaavik Aappaluttumik piginnittuugaluartut aningaasaliisussaaleqineq pissutigalugu siorna septembarimi akiliisinnaajunnaarlutik nalunaaruteqarput. Suliffeqarfilli LNS Greenland piiaaviup aallartinnissaanik piviusunngortitsissallutik suliamik tigusipput. Naalakkersuisuniillu siorna oktobarimi akuersissummik tunineqarlutik. Piiaaviullu Aappaluttup kiisami aallartinnera LNS Groupimiit nuannaarutigineqarpoq. Og det er veldig, veldig bra. Nuannaaqaagut, aallartinniarnerput aporfeqartaraluarpoq, ullumikkulli eqqarsaatiginngilarput. Maanna siumut isigivugut, suliniullu Kalaallit Nunaannut iluaqutaalluassaaq, neriuutigaarpullu uagutsinnut aamma iluaqutaajumaartoq. Rubininik piiaavik Aappaluttoq aallartisarneqalermat Qeqertarsuatsiarmiuniit akerlerineqarsimagaluarpoq. Maannali aallartimmat neriulluarfigineqarluni. Piiaaviullu nunaqarfimmut sunniuteqarluarsinnaasoq ujaqqerisut ilaata oqaatigaa. Ujaqqat nalinginnaanngilluinnartut, tassa rubinit, piiaavimmi maani aallartittumi piiarneqalereerput. Piiaavik Aappaluttoq pillugu isumaqatigiissuteqarnermi Qeqertarsuatsiaani innuttaasunut iluaqutaanissaa aamma siunertaavoq. Taamaattumillu Qeqertarsuatsiaani ujaqqerivimmut uunga aamma sunniuteqarluarsinnaasorineqarpoq. Massuma ujaqqeriviit taamatut nunaqarfimmiunut tunniunneqarsimanera eqqarsaatigalugu, atorluaraanni kingunissarissaartipilussuuvoq. Ujaqqanik pinnersaasiortartut siornatigut True North Gems Greenlandimit kingornatigullu LNS Greenlandimit pikkorissartinneqarsimapput. Ujaqqammi qalipaatigisut suliarinissaat ilikkarluaraanni kusanartuliarineqarsinnaalernissaat takorloorneqarpoq. Siunissaq eqqarsaatigalugu kingunerisinnaavaa, Imatut pikkorissuseqalersimatigisinnaaneq allaat rubinit facetmaskina atorlugu pinnersaatissat suliarineqarsinnaaneri. Rubinisiorfik aallartisarneqalermat Qeqertarsuatsiaarmiut nuannaarutigivallaanngikkaluarpaat. Akerliunermut peqqutaasut ilagaat nuna allamiut suliffeqarfiutaat piiaasussanngormata. Nunatsinnullu iluaqutaa annerpaaffimminissappat piginneqatigiiffiit nunatsinneersut piiaanissaat Qeqertarsuatsiaarmiunit orniginartinneqarnerugaluarmat. Maannali aallartimmat nunaqarfimmi inuussutissarsiornermut iluaqutaassangatinneqarpoq. Tassa neriuuteqarfiuvarput Qeqertarsuatsiaani, aamma naatsorsuutigaarput Qeqertarsuatsiaaninngaanniit annerusumik suliffissatigut aammali soorlu inuussutissarsiornikkut suliffissatigut manna iluaqutaasutut ingerlanneqarsinnaajumaartut suli annerusumik. Piiaavik Aappaluttoq aporfeqartareerluni kiisami aallartippoq. Taamaammallu nunaqarfimmut iluaqutaassappat suleqataanissaq pisariaqarpoq. Suleqataasariaqarpugut, akuerineqareerpoq uagut piumanngisaraluatsinnik. Suleqataassagitsigut, suleqataanitsigut aatsaat uagutsinnut iluaqutissaq anginerusoq pissarsiarisinnaagatsigit. Jens B. Frederiksen tamassa. Qujanaq. Ilanngutassiami takusagut isumalluartupilussuupput. Ammarnissaalu imaannaasimanngilaq kisiannili tassa maannakkut ammarpoq. Imaappa suna tamarmi pissusissamisut ingerlalersoq? Tassami oqaatigisinnaavara massakkut tassami pissusissamisoortutut ingerlavoq. Aallartisarneqareerpoq qaammatit marluk missaanni qaangiummat piiaavik taavalu immikkoortiteruit taqqavani. Taavalu maani aamma Nuummi ujaqqat salinneqalereernikuupput taavalu aamma periarfissaalernikuulluni maani immikkoortissallugit tunineqannginnerani. Aningaasaliissussat siornatigut ajornartorsiutaasimapput pissarsiariuminaassimallutik. Taava aningaasaliissussat maanna inissippat? Suu, tassami oqartoqartariaqarpoq ila, una aamma takutiinnarpaa, aningaasaliineq imaannaanngitsorujussuusimasoq, imaanngitsoq taamaallaat Rubin-projektimi kisianni aamma allanut. Kisianni massakkut ajunngitsorujussuarmik inissisimapput, LNS Group isumagisimavaa aningaasanik pissarsinissaq taamaalinikkut piffissaq siulleq, oqaannarni angisooq, ingerlatsisoqarsinnaavoq. Taava naatsorsuutigivarput tassa ungasinngitsumik ujaqqanik tuniniaasinnaalernissarput. Rubinisiorfiup ammatinnissaa maanna qanoq qularnaatsigiva? Imaluunniit qanoq qularnaatsigaa? Tassa uanga isumaqarpunga tassa ajunngitsumik ingerlajumaartoq, oqarnittut aningaasat atorfissaqartut taakku pigineqareerput, taamaalinikkut tunisassiorneq ingerlalersinnaavoq, aamma qanittumi ujaraatigut misissorneqarnikuupput, aamma ukua misissuisut immikkut ilisimasaqarlutik nuannaarlutik oqaatigivaat tassa naatsorsuutigalugu pitsaasorujussuusut. Taava qaqugu tungaanut rubinisiortoqarnissaa qulakkeeqqava? Tassami akuersissumik allaqqavoq ukiut 30-nik, tassami akuersissut atuuttoq, taavalu sivitsorneqarsinnaalluni ukiut 50-inut. Kisianni Unarpiaq Aappaluttoq tassani akuerisaavugut ukiut qulaaluanit piiaanissamut. Kisianni siunissaq takutissavaa aamma allanut peqassanersoq, tassami 212 kvadratkilometer pigivarput taqqavani misissuiffigisussaallugulu, suli aamma misissuineq ingerlaqqittussaalluni. Taamaammat piffissami aamma takutissavaa qanoq annertutigisumik siunissami piiaasoqarsinnaassanersoq. Ja. Jens B. Frederiksen, qujanaq periarfissaqarfigisinnaagatsigut. Qujanaq illillu. Ja. Aappaluttumi rubinisiorfiup ammarnera aatsitassaqarnermut naalakkersuisup nuannaarutigaa. Aatsitassarsiornerullu siunissaa neriulluarfigaa. Tassa nunatsinni aatsitassarsiornermi ingerlasoqarsinnaasoq misissueqqissaarnerinnaanngitsumik, misissuinerinnaanngitsumik, kisiannili aamma aatsitassarsiornermik ingerlatsisoqalersinnaasoq nunatsinni una uani ullumikkut ammaanermi oqariartuuteqarpugut avammut. Taamaalilluni aamma ukunani tullerni aatsitassarsiornermi akit qaffakkiartuaartut isikkoqarneranni taamatut pisoqarnera nunatta avammut nittarsaanissaanut aamma iluaqutigerujussuartussaassavarput, taamaalilluta aatsitassarsiorfiit amerlanerusut nunatsinni aningaasarsiornermi tapertaalluartussat aamma ilaatigut ammarnissaannut qulakkeerinneqataasinnaasumik. Naalakkersuisut aatsitassarsiorneq pillugu periusissiaani 2014-imeersumi pilersaarutaagaluarpoq aatsitassarsiorfiit pingasuniit tallimanut 2019-imi ammarsimassasut. Aappaluttumilu rubinisiorfiup kisiartaalluni maanna ammarnera aatsitassarsiortunut allanut aammalu aallartitalereersunut aningaasaliisussarsiornissaanut iluaqutaasinnaasoq aatsitassarsiornerup iluani 2004-mili suliaqartumut aammalu aatsitassarsiortumut sullissisussamik suliffeqarfimmi Exploration Service Greenlandimi pilersitsisup neriuuteqarfigaa. Aappaluttoq aningaasaliiffigisassatsialaasoq paasinarsippat aningaasaliisullu aningaasat aningaaserivimmut iliorarlugit taava tamanna Kalaallit Nunaanni sulianut aningaasaliisussarsiornissatsinnut atorsinnaassavagut. Frankrigimi præsidentinngorlaaq Emmanuel Macron Parisimi Élysée Paladsimi sapaatiummat ivertinneqarpoq. Partiimit Qiterlermeersoq Macron 66 procentinik taaneqarluni ajugaavoq. Vive la République. Kunngiitsuuffik inuummersorli, Frankrig inuummersorli. Præsidentillu Frankrigip ministeriunissaatut Édouard Philippe toqqaraa pisortatigoortumik ullumi saqqummiunneqarpoq. Ministeriunertut toqqarneqartoq partiit talerperliit ilagaat. Président de la République. Kunngiitsuuffiup præsidentiata Édouard Philippe ministeriunertut toqqarpaa naalakkersuisunngortitsissasorlu qinnuigisimallugu. Frankrigimi ministeriunerup naalakkersuisut siuttuuffigisarpai. Naalakkersuisut nalinginnaasumik 30-t 40-llu akornanniittarput. Taakkulu Frankrigimi inatsisissanut siunnersuusiortuusarput. Ukrainemi arfininngormat Melodi Grand Prixertoqarmat Portugalimiut ajugaapput. For Portugal, and that means that Portugal is the winner of the Eurovision Song Contest. 27-nik ukiulik Salvador Sobralip erinaq ajugaassutaa qatanngutaata Luisa Sobralip erinniaralugulu taalliaraa ateqarluni Amar pelos Dois. Asasap annaasimasap ujarneranut tunngasumik taallartaqarluni. Portugali aatsaavissuaq Melodi Grand Prixmi ajugaasuuvoq. Ujaqqat seqummakut marrannguunnikut sermersuup ataaniittut nunarsuarmi naggorissaatitut atorneqarsinnaanersut misiligarneqaleruttorput. Misileraanermi peqataasup misileraanerup qanoq inerneqarnissaanik tusarlerneqarnissaminut pissangalluni utaqqivaa. Det er fuldstændig tørt. I kan se her, der er sådan et større stykke. Uku sioqqat marrannguusimasut sermersuup ataaninngaanneersut Usisaami ukioq kingullerli toqqortaasivimmiitsinneqartut pisortap saqqummiuppai. Det støver lidt. Ilisimatuoq Minik Rosing ataatsimeersuarnermi Future Greenlandimi marraq pillugu ukiut marluk matuma siorna saqqummiusseqqaarpoq. Vi granulerer det. Usisaami pisortap tamanna tusarlugu nammineq neqeroorpoq misiliutissanik nassiussisinnaalluni. Hvilket vi så gjorde den efterfølgende sommer, fik vi gravet 2 tons op med Nivalluta spandillu atorlugit 2 tonsit katersorpagut Københavnillu universitetianut nassiullugit. Københavns Universitet. Så får vi det knust ned i et materiale her. Una marraq sequtsigaq siorna nassiussaata ilagaa. Statens Naturhistorisk Museum peqatigalugu suliniutaavoq. Sioqqat misissugassatut qallorneqartut sumiiffinnit assigiinngitsunit misiligarneqarput. Men som det er nu, bliver der forsket i, hvad man kan bruge det til. Det er rigtig spændende at arbejde sammen med Ilisimatuut ilisimatusarfinnilu atorfeqartut suleqatigalugit pissanganartorujussuuvoq. Ulluinnarni suliatsinnut sanilliullugu allaanerujussuuvoq. Men her kører det igennem. Suliniut ukiup aappassaa ingerlavoq. Hans Gerstrømillu suli utaqqingaatsiarnissani naatsorsuutigaa. Marranik aallerfiit assigiinngitsuuneri peqqutaalluni atortussiat assigiinngiiaarput. Vi har i første omgang hentet noget fra Maludua over på Nordlandet. Maalutumut Nuuk akianut aalleqqaarnikuuvugut, aammali Kangerlummi Ilulialip eqqaani aallernikuuvugut, tassanili tarajoqarmat tarajuiarnissaa unammillernartoqarsimavoq, taamaammat sumut aallissanerluta suli oqaatigiuminaappoq. Nogle udfordringer at få det fjernet. Taamaakkaluartoq suliniummi peqataasup neriuuteqarluarfigaa. Jamen, vi håber da virkelig, at det kan gå hen og være et produkt, som vi kan Neriuppugut Kalaallit Suliffeqarfiannit nunarsuaq tamakkerlugu nioqqutissamik tunisassiorsinnaalissalluta, iluatsissappat torrassagaluaqaaq, tamannalu suliniutigaarput. Og det er jo det, vi arbejder på. Misileraanerli naammassinissaanut marraq sioqqallu ukua maani toqqortaasivimmiikkallassapput. Tak for i dag. Det var rigtig spændende. Ulluni makkunani illoqarfiit ilaat silagissiorput, aqagulu silagissiorfissaanersoq silassamik ilimasaarutassaagunnguaq saqqummiunneqarpat takusinnaavat, unnussiorluarisi.